guarda nos amizadi. Oji nhos faze-m prende ma valor di ómi é família. Nton, I love you nha son. Jah bless. Dipôs ta prende gira, ora ku sta di riba Tudu algen bu tropa, tudu ta txoma manu Ma manu é sô di boka, ô ku sta di baxu Ô ku sta na bronka, bu ka ta odja manus Lo ta prende vida, valoriza, valoriza. Salve família! Cleosmar ku MC Modi ki nhos sta família? Antes di kumesa vídeo inskreve na kanal nes kumenta nhos partilha família dexa kel like pa fortalece pa subi ritenson li na youtube Oji nu sta fala nhos novu música di Di Juan ki kaba di streia na merkadu nhos fika ligadu pa musika li sta mutu top i na rua é ka nha kaza no novu musika di Di Juan ki kaba di sai na youtube oji familia nhos konfirma la pamodi kel kuza li kel musika li fika mutu xatu pamodi kel musika li e foi fetu i ta kritika DNA produtora di tranka fulha i Davids. Nton, su saíba di Juan ta fazia parti di DNA. Si bu odja, el ta fla ma rua é ka se kaza nau, ma undi ki ten paródia ku mudjer, un monti kuza. Nton, ka se kuzê ki obi la dentu, dentu ku produtora i DNA ku di Juan. Nton, ka se kuzê ki pasa la dentu. Sima bu sabe, di Juan ta fazia parti di DNA, di Juan é un dus produtoras di DNA. N ka se kuzê ki pasa la, di Juan kaba faze kel múzika li. Sima bu ta odja na fin. Di Juan ta tene kel kamiza di DNA tudu ratxadu nton el ta tra el ta intera ta kai ta poi un krus sima ke ta fla ma di Juan ma DNA dja more pa el bu intende nka se kuze ki dirijensia di DNA fazi ku di Juan nton ki di Juan resolve fazi kel musika li Ta fala monti kuza, ta mostra ladu puzitivu ku ladu negativu, ta mostra fi monti senas ki ta relasiona ku sosiedadi. Nton, kasu bodi, nton ta bu ten un amigu ta mostrau realidadi i dipos bu ta trail, bu ta tenta fazel un monti kuzas ku otus manu. Nton familia, fika ligadu, bu odja kuse ki Djon traze na kel musika, kel musika sta riku mesmu, sta bon top. Nton, i familia, N sta kaba fla nhos tanbe ma. Di Geto sa ta lansa novu son, nhos fika priparadu pamodi kel son li sta pizadu dimas i fika priparadu pamodi kel son li ta bai un diss pa MC Prego Prego pa El Guerrero. Sima bu sabi kel son li sa ben fazi txeu rabulisu pamodi Di Geto sa ben fla txeu kuza na kel son li, sa ben fala txeu asuntu memu sobri kel son li bu ta kurti i N ta ten serteza ma bo di kaza bo sta ligadu, se bo se kel bifi li sa ta ben da, ki di getu sa ta ben manda pa El Guerrero ku MC Prego Prego. Nton, se mo sabe ma Prego Prego lansa novu son ki ta fla bo djo bai ta manda monti boka pa Elio Batalla i pa otus rapper. Di getu di getu ta ben sita na kel musika li ma putus ki ta txoma favou i Un monti sena ki pregu pregu fla na se múzika su saiu dietu ku pese ku ku pregu pregu ten un bife atraves di senas ku Jason Lumi ku montis rap nton i na kel briga sima bu sabi pregu pregu txoma pulisia nton rapaz sa fla ma mel dietu fla na son mel mel é tropa di mison mel é KPN bu sa ntende nton sima bu sabi rapaz tinha bife ku pregu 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 ka aguenta preson ka sabi kual é nton ba txoma pulisia. N ta nhos cenas ki rola pa la mi nka sabe kual é nton familia nhos fika ligadu kel novu son li di Brady Gueto son li sem fai txeu sucesso mas txeu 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 rabolisu nhos fika ligadu na kel son li em breve ta sta disponivel na youtube i na tudu plataforma digital familia nhos fika ligadu kel nhos manda pa un MC mas un bes mas un bes mas dos bes nhos dexa kel like on pa fortalece sempre ta traze novidade em primera mon. Nton, kes king kel kel otu i pregu pregu fla ma el é king nton rapaz ta fla ma pregu pregu é ka nada pregu pregu é ka nun rap nton i kel-li ki é palavra di rapaz ki novu son di DJ ta ben ritrata ta manda dis pa rapaz pezadu família nhos fika ligadu mi N ka mi N ka nun artista N ta fala pa tudu artista tudu kes ki faz sena N ta traze li ami E N ta faze nhas vídiu i N ta kontinua ta faze nhas vídiu pa nhos família. Nhos fika ligadu pamodi kel bifi li sta ben ser mutu, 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 mutu pezadu i mutu, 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 mutu doidão dimás pizadu. Si obi kel trap li, bu ta fika doidão família. Nhos fika ligadu kel-li nhos manda pa un MC, nu sta djuntu família. Nhos skrebe na kanal, nhos kumenta, nhos partilha, nhos dexa kel like, nhos kontinua ta suporta kel-li nhos manda pa un MC, ok? Nhos bai la na pájina nhos fla kuzê ki nhos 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 kumenta nas. Na vídeo i nu ta sugestão di vídeo nu ta traze, ok família? Nhos fika ligadu, kel nhos marka un MC mais um bes. Nu sta djuntu, família. Obrigado di coração. Nu sta djuntu, família. É nóis, estamos junto.